Poire mā fāriʻi mai ia i te nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana toru pae nō te ʻāvaʻe nō tiunu i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Terā mai tā tātou mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō te pō. ʻUa hoʻi mai te mau tiʻa nō te tāvini huiraʻatira o tē tere nei te fenua Azerbaijan, hōʻē vauvauraʻa ʻo tē faʻanahohia ia rātou i teie poʻipoʻi nei. Tumu parau o tā tātou e ui roa atu i te mero faʻatere nō te tāvini huiraʻatira ia Vito Maamatua i Hautapu, ʻoia tē tere atoʻa i te fenua Azerbaijan, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. 350 piahi ʻo tē tītauhia i niʻa i te pahī ra te ferry e te tāʻatiraʻa Brigade Verte, nō te faʻahanahana i te mahana nō te pārururaʻa i te rote mareva, ʻōmuahia mai i te monirē ra, e hope teie faʻanahoraʻa ā mahana maʻa. Haere atoʻa tātou i te mahora nō Mamaʻo, nō te faʻaʻiteʻiteraʻa tauihaʻa a te ʻāmuitahiraʻa te tuhuka o te henua ʻEnata, nō te 55raʻa o te matahiti, hau te 100 feiā faʻaʻiteʻite ʻo tei ʻāmui mai, nō teie matahiti, haʻafaufaʻahia mai te feiā ʻāpī. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua hoʻi mai te mau tiʻa nō te tāvini huiraʻatira nā te fenua Azerbaijan mai, tere nō te haʻapāpū i tō rātou tāʻamuraʻa i teie fenua, nō te tītau i te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia, tei pāpū e hau faʻatītī teie, hau atoʻa e ʻaro ra i te hau farāni, i te ʻāpoʻoraʻa hui tōfā i te fenua Farāni, ʻua tiʻa ʻo Lana Tetuanui nō te parau i te hau farāni, e ʻia pātoʻi teie tāʻamuraʻa, tāvini huiraʻatira e te hau fenua nō Azerbaijan, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Parot-Cordet. Je vois où vous venez en venir. Raro aʻe i te hōhoʻa o Nelson Mandela e teie tāpaʻo vī ʻore nō Marite, tē faʻahiti ra teie mau tiʻa nō te tāvini huiraʻatira i te parau maitaʻi o te hōʻē hau Azerbaijan, mātauhia nā te ao nei nō tōna ʻōfatiraʻa i te tiʻaraʻa mana o tōna nūnaʻa e tō te mau pāpaʻi veʻa. J'ai participé donc à des émissions sur la télé d'État. ʻUa ʻāmui na vau i roto i te mau haʻapurororaʻa a te ʻāfata teata a te hau. Nō rātou, tei roto rātou i te ao Rūtia. ʻUa parau mai rātou i tō rātou hinaʻaro, ʻia peʻe atoʻa i te tiʻamāraʻa o te mau veʻa. E ʻia haere mai rātou i rāpae i te faʻanahoraʻa ʻetaʻeta mau a te ao Rūtia. 30 matahiti tō rātou tiʻamāraʻa, e manaʻo vī ʻore tō rātou i tō rātou reo. Moi, je peux vous dire de mes propres yeux, j'ai vu des hommes se... Nōʻu, nehenehe tāʻu e parau atu, tāʻu i ʻite, ʻua ʻite au i te mau tāne raerae e ori haere. ʻUa ʻite atoʻa vau i te mau vahine raerae, e ʻaita vau i ʻite i te mau mūtoʻi, e tō rātou mau pereʻoʻo nō te tāpeʻa ia rātou, e uta atu i te fare ʻāuri. Dedans le panier à salade et pour les emmener en prison. Ça veut pas dire qu'on a signé quoi que ce soit. ʻAita atu fā teie tere o te tāvini huiraʻatira i Baku, te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia. Mā te tītau i te hōʻē pārahiraʻa matahiʻopoʻa i roto i te mau hau ʻāmui a te NAM, mā te turuhia i te hōʻē fenua mai ia Azerbaijan. Tō mātou ia ʻōpuaraʻa nō te haere i te tiʻamāraʻa, e nehenehe e turu faʻahou i mua, i mua i terā mau parau fenua i tiʻamā ana. Nō turu mai ia mātou i roto i te ʻōpuaraʻa, ʻia parau fenua Farāni, ʻia haere mai pārahi, e ʻia ʻāparau nō te tiʻamāraʻa te fenua māʻohi. I Paris, i te ʻāpoʻoraʻa hui tōfā. Plus de 75% de la population tient à rester dans le giron de la République française. Le silence de Paris nous interpelle. ʻUa piʻi ʻo Lana Tetuanui i te hau farāni, e ʻeiaha te tahi atu mau hau ʻia haere mai e faʻahuru ʻē i te oraraʻa i Pōrīnetia nei, mai te tupu ra i Taratoni. Nous attendons des actes forts de l'État pour prévenir toute manipulation d'autres pays dans nos territoires tant convoités et ne jamais vivre ce que nos voisins calédoniens subissent actuellement. Merci. E tiʻa ia Farāni e pāpaʻi roa mai i te hau fenua, nā te parau roa i te peretiteni Brotherson, ʻa faʻaea, e ʻere teie mana i roto i tō ʻoutou rima, e mana teie nā te hau farāni. E vauvau atoʻa teie mau mero nō te tāvini huiraʻatira i tō rātou tere i Azerbaijan, i roto i te rururaʻa a te tōmite nō te pārahi i teie mahana, e ʻāmui nei te peretiteni o te hau fenua, te peretiteni o te ʻāpoʻoraʻa rahi, e tō te tāvini huiraʻatira. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te mero faʻatere nō te tāvini huiraʻatira ia Vito Maamatua i Hautapu. Vito, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, Juliano. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i tō tātou veʻa i teie pō. Tāʻu uiraʻa mātāmua roa ia Vito, nō te aha ʻoutou i haere ai e ani i te tauturu i roto i teie hau Azerbaijan, nō te tītau i te tiʻamāraʻa o Pōrīnetia nei? Nā raro e tātā i te tahi parau. Tē nā raro ia rāua, rāua haere mātou e fārerei i te hau fenua, te hau nō Baku, e ʻere te reira. ʻUa tere mātou, tītauhia mai mātou e te tahi tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau, ONG. Te mau tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau, e ʻere nō teie nei, te tāvini huiraʻatira te raveraʻa i te ʻohipa i ō rātou. ʻA 50 matahiti i teie nei te fenua Tāpōnē, te fenua Farāni iho. ʻUa tere aʻenei au i ʻō, roto i te tītauraʻa a te mau tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau. E te mahana, e aha te tumu ʻoutou i tae roa i ʻō, nō te ani i te tauturu, e ʻia turu mai ʻoutou te aniraʻa i te tiʻamāraʻa nō Pōrīnetia? E hiʻo tāua i te ʻohipa e tupu roto i tō tātou fenua. ʻA 50 matahiti te tāvini huiraʻatira i te tiʻaraʻa i niʻa. Te pororaʻa i te parau o te tiʻamāraʻa o te fenua. Nā roto i te arataʻiraʻa a te hau ʻāmui. ʻEre? E, nā roto i te hau, mā te faʻatura maitaʻi i te mau ture atoʻa. Matahiti 2013, ʻua faʻahoʻihia tō tātou fenua i te tāpuraraʻa o te mau fenua e hiaʻai ra i te faʻatereraʻa tiʻamā. Faʻanahoraʻa terā a te hau ʻāmui. E te haʻapāpū atoʻa ra te faʻanahoraʻa a te hau ʻāmui ē, mea tītauhia te hau farāni e haere mai pārahi. ʻUa faʻaʻite i te ʻairaʻa māʻa, raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te hau ʻāmui, nō te tuatāpapa hope roa. Te ture nā roto i teie tāuʻaraʻa parau ʻoutou e teie paʻi fenua Azerbaijan, teie tāʻatiraʻa tāʻu e parau ra, e fati mai te manaʻo o te hau farāni, e tāpapa mai roto i teie fārereiraʻa? ʻAita atu ʻōputa e vai ra roto ia tātou, roto i tō tātou nūnaʻa. Te nūnaʻa māʻohi, te nūnaʻa nōna teie fenua. ʻAita atu ʻōputa tā te hau farāni e hōroʻa mai nei. ʻA tahi. ʻA piti, tē vai nei te mau fenua, ʻaita e ʻite e turu ra, nā pae e piti, e? Te nā mau pae, e? Tē vai nei te reira ʻōputa. Tā mātou e ʻite ra, ʻua matara mai terā ʻōputa, nō te aha, e teie nei e haere fārerei. Te tumu parau tā ʻoutou i haere atu paʻi i ʻō i te fenua Azerbaijan, ʻua tāua parau ʻoutou e te peretiteni o te hau fenua? Peretiteni o te hau fenua, e peretiteni ʻōna i tō tātou fenua, ʻia au i te arataʻiraʻa a te ture o teie mahana. Hōʻē terā. Peretiteni o te pihaʻapoʻoraʻa rahi, 10. Tei roto ʻōna i te faʻanahonahoraʻa a te autonomie. ʻAita rātou e nehenehe e haere i rāpae. Te tāvini huiraʻatira, mea taʻa ʻē tōna parau, e pupu poritita terā. ʻAita ʻōna e ʻōpanipanihia. ʻAita. ʻUa tae roa teie parau i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa i te fenua Farāni, ʻua faʻaroʻo nei tāua i te manaʻo o Lana Tetuanui, tē parau ra, e haere atu te tahi hau, e haere mai haʻafifi te oraraʻa i ʻō nei Pōrīnetia nei. E aha tō ʻoe manaʻo? Manaʻo nei au ē, ʻua māramarama paha te nūnaʻa i te ʻohipa e tupu ra roto i tō tātou fenua. Faʻaea tātou i te faʻatururi faʻahou i te feruriraʻa o tō tātou nūnaʻa. ʻEre? ʻO vai teie e faʻatupu nei te huehue roto i tō tātou fenua? ʻO vai tei haere mai roto i te fenua, e taparahi ai tō tātou mau tupuna? ʻO vai tei haʻapaʻo nei te paura ʻātōmī roto i te fenua? 193 paura ʻātōmī. Pāturuhia e te feiā. Faʻaroʻo tātou i Édouard Fritch parau ra i te pihaʻapoʻoraʻa rahi, ʻua haʻavare mātou i te nūnaʻa. 30 matahiti tō mātou haʻavareraʻa i te nūnaʻa. Nei tāmatamataraʻa ʻātōmī. E, tae mai i te mahana ʻo vai tē faʻatītī nei tātou. E ʻere ʻo Azerbaijan, te fenua Farāni, te hau Farāni, tē faʻatītī nei tātou. E Vito, ʻua faʻaroʻo atoʻahia ra te parau nō teie fenua, e fenua faʻatītī teie, ʻōrure hau, ʻaita te reira e haʻafifi ra ia ʻoutou? ʻAita mātou e haere i ʻō nō te pāturu i tā rātou arataʻiraʻa. ʻAita. E fenua tiʻamā terā, e, nā rātou e faʻanaho i tō rātou parau. ʻUa haere mātou i ʻō, nō te mea tē vai nei te ʻōputa, e nehenehe e tūraʻi tō tātou parau, parau o tō tātou fenua. Fenua atoʻa teie e ʻōfati ra i te tiʻamāraʻa o te taʻata, e mataʻehia ra te mau raerae i teie fenua, ʻōpanipanihia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, eʻita atoʻa te mau pāpaʻi e nehenehe e rave mai i tā rātou tāpura ʻohipa, e ʻōpani atoʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaita te reira e faʻataiā ra ia ʻoutou? Mea taʻa ʻē parau atu ra. ʻAita tātou i haere i ʻō nō te pāturu i tā rātou faʻanahonahoraʻa. Tē vai nei te ʻōputa i hōroʻahia mai i roto ia tātou, nō te tūraʻi faʻahou tā tātou ʻaroraʻa i parau o te tiʻamāraʻa. ʻA tahi. ʻA piti, e rave na te hau farāni i te ʻohipa e te hau. Te tahi e te pāmu mōrī rahi roa i roto i te fenua, te farāni, Total Energy. Te tupuraʻa ra te peʻapeʻa rōtupu, te hau farāni, e te hau, riro atu ra te hau i te tahi hau haʻiriʻiri roa i te ao nei. E aha te mau ʻohipa maitaʻi tā teie paʻi hau e nehenehe e hōroʻa mai tātou, nō tātou paʻi i Pōrīnetia nei? I teie taime nei, ʻaita mātou i tuatāpapa i tēnā parau. E? ʻUa haere mātou i te ʻaporitita, nā roto atu i te tāʻatiraʻa e ʻere nā te hau. GIP. ʻUa faʻaea tā mātou tuatāpaparaʻa i ʻō. Kia ora Vito, e tupu ā te tahi tere nō ʻoutou i te fenua, i te mau taime i muri nei? Mai te peu e te mau taime i muri nei, e tupu ā te tahi mau rururaʻa, e te mau nūnaʻa, te mau nūnaʻa tiʻamā o te ao nei, e pārahi nei i roto i te NAM, te paʻi mau fenua e ʻaita tō roto i te faʻanahonahoraʻa, e turu i te tahi pae, turu i te tahi pae. E tere faʻahou au, e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia tiʻamā ʻoiʻoi te fenua tō tātou. Māuruuru maitaʻi e Vito Mamatua i Hautapu tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i tā tātou. ʻUa ʻite au, mea rahi te manaʻo, e terā ʻua potohia tō tāua taime. Māuruuru maitaʻi rā i te ʻāmuiraʻa mai i tā tātou ʻēʻa. Māuruuru, Juliano. E i teie taharaʻa mahana nei, ʻua ruru atoʻa te tōmite faʻatere a te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻua ʻāmui mai tō te faʻatereraʻa fenua, e tae noa atu te taʻatoʻaraʻa o te mau mero e pārahi ra i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, rave rahi tumu parau o tā rātou e tuatāpapa ra, e nō te faʻahohonu i teie nei tumu parau tē fāriʻi ra tātou ia Teiranui Pauʻiri Philippon, tē tāpapa atu i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. Teie, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō nei, e aha te ʻohipa e tupu ra i teie taime i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi? Nō te faʻatanoraʻa i tā rātou tītā, teie mau mero, ʻo nō te pae rahi, i putuputu ai mai teie nei hora 2 i te taharaʻa mahana i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi nei. E hitu tumu parau tē tuatāpapahia mai rātou, nā mua roa e piti tumu parau nō roto mai ia i te hau fenua, te tumu parau mātāmua ʻoia hoʻi te World Surf League, te WSL, mātau noa hia i piʻihia tātou, nā teie nei pū rahi nō te hōrue e faʻatupu nei te mau tataʻuraʻa, mai teie e orahia mai nei tātou, Shiseido Tahiti Pro, tē ani nei teie nei faʻanahoraʻa, teie nei pū, e ʻia tauturu atoʻa te hau fenua i te pae moni nō ʻia nehenehe teie nei tataʻuraʻa ʻia tupu ā i Pōrīnetia Farāni nei. Te piti o te tumu parau i tuatāpapahia, te parau ia nō te faʻaʻohiparaʻa i te pakalolo nō te rapaʻauraʻa, e riro rā ʻua tū te manaʻo o te pae rahi nō te pātururaʻa i teie nei ʻōpuaraʻa ture, toe noa atu ra te tahi mau faʻatanotanoraʻa hopeʻa. Te mea pāpū, ʻua haere atoʻa mai ʻo Moetai Brotherson i roto i teie nei rururaʻa, e toru taʻata tei faʻaʻohipa na i teie nei rāveʻa nō te tāmarūraʻa ia rātou i roto i te maʻi. Te mea pāpū atoʻa, te tahi atoʻa tumu parau tei tuatāpapahia na i teie nei mahana, ʻoia hoʻi, te aniraʻa ia i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi ʻia faʻatanotano mai i tō rātou taʻiraʻa reo, ʻia tae anaʻe te taime rururaʻa. ʻUa ʻite tātou, ʻua faʻatae mai na te peretiteni nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo Anthony Géros i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, i te hōʻē parau faʻaʻati nō te faʻaʻiteraʻa i te taʻatoʻaraʻa e ʻaita ʻōna e turu ra i te mau parau i faʻahitihia na e Sylviane atoʻa i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i roto i te rururaʻa, i niʻa ia i te parau o te mau taote. Te tahi atoʻa tumu parau tei tuatāpapahia mai e rātou, teie atoʻa ia, te haʻamauraʻa ia hōʻē papa ture roto nō te pae rahi, ʻia hahi roa atu, e te mea tumu atoʻa e tāpae mai ai te hau fenua i rotopū ia rātou i teie nei mahana, ʻeiaha te hape, ʻeiaha te mau taoraraʻa parau ʻia tupu i rotopū ia rātou ʻia tae anaʻe te taime rururaʻa. Nō reira ia, ʻia tae anaʻe te hōʻē taime, tē vai ra te mau tumu parau faufaʻa o tā te hau fenua e hinaʻaro ra ʻia tuatāpapahia, e haere mai nā mua ia ʻōna, e pūhara i teie mau tumu parau i pihaʻi iho i te pae rahi, hou ʻa tāpae roa atu i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō te māʻitiraʻa. Terā tā nehenehe e parau nō teie nei taime, tē rāpae atu nei māua ʻo Nicolas Perez i te ʻāua nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, inaha i te hora 5, ʻua ʻōpani te ʻāua. Māuruuru maitaʻi Teiranui Pauʻiri Philippon, e tae noa atu ia Nicolas Perez, ʻoia i muri i te tāviri hōhoʻa nō teie mau parau ʻāpī nā tātou. Taui roa tā tātou tumu parau mai te monirē 3 nō tiunu i maʻiri ia tātou, e tae atu ā mahana māʻa 8, e faʻahanahana te tāʻatiraʻa Brigade Verte i te parau nō te pārururaʻa i te Aru Temaeva, ʻua tītauhia 350 rahiraʻa piahi, nō roto mai e pae fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te fenua nei, i niʻa i te pahī ra te ferry, tātarahia i mua ia rātou te faufaʻa mau, te parau nō te pārururaʻa i te Aru Temaeva. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai, Merete Atohu. ʻUa ineine te mau piahi nō te tahi teretere nā niʻa i te tauʻati ferry T4, haʻatupu i te mau uiuiraʻa i roto ia rātou, nō te ārairaʻa e te pārururaʻa i te moana e ʻauaʻa nei ia tātou. Bien, au moins, elle nous fait apprendre un peu tout ce qui se passe à Tahiti et comment sauver Tahiti. On a appris toutes les associations qui pouvaient sauver un peu la planète, qu'il y avait à Tahiti. Faʻaea i te hoʻo i te pūʻohu ʻurina, nō reira te moana e viʻiviʻi ai, nō reira atoʻa te mau ʻanimara e pohepohe ai. Hue anaʻe ʻoutou i te pehu i roto i te miti, e ʻamu te iʻa i tēnā pehu tāiʻahia rātou, e tae mai i roto i te mereti, ʻamuhia teie iʻa, e te viʻiviʻi ʻurina i roto. Comme on dit, bah, sans nature, pas de futur. Et aussi acheter des gourdes, c'est mieux. Rāveʻa teie nō te faʻaʻanaʻanatae i te mau piahi i te haʻapiʻi, ʻua rau te feiā ʻaravihi i te pae nō te moana, e te pārururaʻa i te Aru Temaeva tei ʻāmui mai nō teie mahana ʻōroʻa. E 300 piahi tei ʻāpeʻe mai, tē tiʻaturi nei au e riro mai te tahi i roto ia rātou, ei hiʻoraʻa nō tō rātou fare haʻapiʻiraʻa, tō rātou ʻoire, e tō rātou atoʻa ʻutuāfare. ʻUa tae mai te mau tāʻatiraʻa mātauhia nō te ʻohipa pārururaʻa i te ʻaru teimareva mai ia te Mana o te Moana, Nana Sac Plastique, Mama Natura, Hotu Areanui Manu, Corail Gardeners, e ʻo Mata Tohora i te poʻipoʻi. ʻIa faʻahitihia te parau nō te pārururaʻa i te moana, e puta atoʻa mai te pehu. E ʻeiaha atoʻa rā ʻia tāpeʻa rima roa atu i te mau ʻanimara, mai te ʻōuʻa ānei ʻaore rā te tohorā, ʻia tāpeʻahia rātou, e fifi ia i te pae o te moana, e i te pae o te ʻanimara atoʻa. Mahana māʻa e hope roa ai te faʻanahoraʻa nā roto i te hōʻē ʻāruʻi teataraʻa i roto i te ʻāua nō Paʻofaʻi. Terā mai niʻa i te moana, haere roa tātou i te fare haʻapiʻiraʻa Mako Tevani i Taunoa, inaha ʻua tupu te tuhaʻa hopeʻa nō te tataʻuraʻa hāmaniraʻa i te mau mātini roro uira i teie mahana, 100 piahi nō roto mai, 10 fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te fenua nei, ʻo tei tataʻu atu, te fā e tītauhia ra e te tōmite hiʻopoʻa ʻia nehenehe te mau mātini roro uira hāmanihia e te mau tamariʻi, e ʻāpeʻe i tā rātou iho mau faʻaueraʻa. Nāia Bennett tei haere atu e fārerei ia rātou. Te faʻaauraʻa, te haʻapāʻinaraʻa i te pōpō, te ʻāpeʻeraʻa i te hōʻē rēni, te ʻimiraʻa i te haereʻa tano, te manureva pairati ʻore, nā tuhaʻa tataʻuraʻa e pae teie i faʻataʻahia nō teie tataʻuraʻa mātini roro uira. Faʻatae te ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, terā te fā, faʻaʻohipa i te mau materia, niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi ānei, mātini roro uira ānei. Tā mātou rā i rave nei, te tāpuraraʻa ia i te ʻohipa. E faʻaʻohipa i te reo farāni nā roto i te numeraraʻa, e hiʻoraʻa, mai te peu e tere tāʻu mātini roro uira i te hōʻē pae, e tē vai ra hōʻē faʻaʻapiʻapiʻiraʻa, tītauhia ʻōna e taui i te ʻaveiʻa. Tītauhia te reira e ʻia pāpaʻihia nā mua roa, mai tei mātauhia, i muri mai, pāpaʻi atoʻa vau i te reo roro uira. Mai te peu tē vai nei te mau piahi e ʻua tataʻu aʻenei te mau matahiti i maʻiri aʻenei, nō Marina rāua Anavaiti, tataʻuraʻa mātāmua teie. Pae ʻāvaʻe te maoro rāua i tō rāua mau hoa i te feruriraʻa, te faʻaineineraʻa, e te pāpaʻiraʻa i te reo roro uira, ʻia upoʻotiʻa mai tā rātou mātini roro uira i roto i te tuhaʻa faʻaauraʻa. ʻUa haʻamau mātou mai te hōʻē taipura te huru i niʻa iho. Rāveʻa tūraʻi e faʻataʻahuriraʻa teie i te tahi atu mātini roro uira. E faʻaauraʻa teie i rotopū e piti mātini roro uira, te pupu e tūraʻi atu i te tahi rāpae atu i te rēni menemene, ʻo ʻōna tē upoʻotiʻa mai. 2 miniti hou te haʻamataraʻa, ʻua fifi tā mātou mātini roro uira e tere noa ʻōna i muri. Auaʻe rā ʻua ʻāfaro mai. E ʻua upoʻotiʻa mai mātou ʻaita atu ai. Tāpaʻo faʻaʻite teie e ʻua tano tā mātou pāpaʻiraʻa reo roro uira. E haʻamanaʻoraʻa teie te paeraʻa o te tataʻuraʻa mātini roro uira te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Pōrīnetia Farāni. I teie matahiti, te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Tipaeruʻi, Punaʻauia, Tevai Uta, e ʻo Taravao, tei haru mai i te mau tiʻaraʻa mātāmua. Terā haere tātou i teie nei i te mahora nō Mamaʻo, inaha ʻua iritihia te faʻaʻiteraʻa tauihaʻa a tō te henua e nā tama, nō te 55raʻa te matahiti, hauriʻi te 100 rātou mau taʻata rima i te ʻāmui, nō teie matahiti ʻua hinaʻaro te ʻāmuitahiraʻa te tuhuka o te henua e nā ta, haʻafaufaʻa i te parau o te uʻi ʻāpī nō te mau ʻāfaʻa, e tā rātou mau tauihaʻa i hāmani mai. Terā mai ia te mau haʻapāpūraʻa a Merete Atu. Rahi ʻo rātou feiā rimaʻī tei ʻāmui mai i roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa i Mamaʻo. Te rahiraʻa o te mau taoʻa, nō tō rātou mau motu ia i te tarairaʻahia. ʻO Hao te fenua ʻāiʻa ʻo Heifara Tengaripa, tē ora nei rā ʻoia e tāna vahine i teie mahana i Fatuhiva. I ʻō ʻoia i te haʻapiʻiraʻa i teie ʻohipa tarai. ʻAhumi, ʻo te fifi, tō te atu tō e feruri, ʻia e mau ʻoe, e ʻōnene ʻoe, hana ʻoe mai tō ʻoe maʻakau, te ʻohie ʻo ahe fifi. ʻA tō mea, hana ʻia teie nei haʻaʻina, pautu teie nei haʻaʻina. ʻAʻole e taʻa ʻo te ivi, te ʻai keʻa, mai te ʻaka. Tarai te ʻōfaʻi ānei rāʻau haere roa i niʻa i te ivi, rau te mau taoʻa o tāna e hāmani nei. E tē vai atoʻa nei te hōʻē vāhi taurumiraʻa, e nō te ʻohipa tatau. Rau te mau taoʻa faʻanehenehe, mau taoʻa teie e hoʻo-rahi-hia nei e te mau hoani. Rahi aʻe te mau feiā tei haere mai teie matahiti e 2024. Nō te aha, te ʻōpuaraʻa, te tāʻatiraʻa, te hutiraʻa mai teie mau uʻi ʻāpī tō tātou i te mau ʻāfaʻa. I te tāpati 9 nō tiunu e hope roa ai teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Tē ʻōpua nei rā te ʻāmuitahiraʻa e ʻiriti i te pitiraʻa o te faʻaʻiteʻiteraʻa i te hopeʻa ʻāvaʻe nō ʻātopa. Terā nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, i te pae nō te tūʻaro piti ʻaito tāʻiri pōpō nō te fenua tei ō atu i roto i te pupu māʻiti nō Oteania, nō te haruraʻa ʻāuʻa Coupe Davis, nō teie taime tei te fenua Jordanie, ʻo Gillian Osmond, ʻāreʻa ia Hevekele, i teie mahana ʻoia i te revaraʻa atu, e tupu teie haruraʻa ʻāuʻa Coupe Davis nō Oteania, mai te taiʻo 10 e tae atu i te 15 nō tiunu i muri i tātou nei, tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i teie nā ʻaito a tō tātou. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana toru i roto noa maʻa te miti Emma Mathieu, nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻo atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini ia Vito Mamatua i Hautapu, mai te peu homa te tāmāʻaraʻa ʻoutou i terā hora, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānahi pō. Te aroha ia rahi, pārahi.